Wajirangu Mohamed Nazarwo mwihangari ya Tanzania kandabire na koroa biroho memba wa parliament wa Chirura district Mary Mugenyi. Mutwaro wa Mary bamuzice murekete mutwaro wa Mary amwezice. Omugenzi Nyakabungo Harriet abira mazire myaka 50 mu cyaro cya Baburoni bitu kuyashyiremo nuko kutunga ubuyambi a Rosette Katshabe wamuhiraho kutura. Rosette yagizirengo obwaheruka Nyakabungo hakaba byamyowe y'umukenge bitu mushije Mohamed ari mu muhanda marwaga mwegekere. Ba Muhammad abyami fe kuri umuhanda Nyakabuga byamwaje mukiye. Kaheza yimukata nanyenta. Shanki birize kironkanye ndikani ngarika baraha kwanje. Mbashangana batungana. Ni mwana wanje. Tasa Muhammad yasinda hatwara Nyakabuga reno batungana. Ngwatu muhanda tungamanyisha. Nkika nkargosha mukara shumata. Paratanyo kanyego. Nyumwaze mukasheshe nyonge ngira kumushura buri kasheshe. Nza kunza ho mureba. Ndanyigurenjo. Mushange bikopo esani amasefuriya byona bigwiroko byona bigomera mizigeshuro mu abatakano bagirango bagerezeho kuzomakaga Honorable Mary Mugenyi bitu nuko kutunga isomo ya Mary Mugenyi hakabazubira nuko manager kugira ngo naza kubahereza Muhammad atyo nabwanyuma akabagira ngo yabora no mustayeta yabura no manager nakuziringa kuza amutare bamurye because we are tired of vulnerable. What is honorable is hopelessness and this type. We are very tired of her. We are very tired of her. Stupid. Abatakabona bagira ngo nubendo burenganza. Amyanya tarumu haruhochi. We anageza Mary amwihayo. Obankwata nendo ndaba tutu mama wangu. We are. We are tired of Parliament of Uganda has not defeated. That is very obvious. Ulchairman w'entebe yo kubaza habwashwere mpango David Koya ho birari hamwanyogo ayitombitire manager aho kushereka Muhammad. Ntaka shikiroko ecyo kureberaho omuntu ogo manager wa Mihona Mary Mugenyi ari involved mu case akwa niwe yaretura umuntu yatoroka ko yajya munaza kumureta amuhereze amateka tiyamureta ekindi abantu bose batino utetegereza no kamere bose barwana kandi bose bine utetegereza so Muhammad kwiyakwenda koreki akuba yose yari mu kazwe namukozesa baye batakazere mwana tunga bahezo bure burengwa nabakoregana. Polisi ya Rushere ishikira hamwanyogo ho kumuriza abaturage. Nabwanyuma omugenzi Nyakabungo Harriet atwirwa mukabafurushere kandi omushachi witu hakorera makoraga polisi bireta kakozire report. Gasha kwa Canary Mesa ahabwa Sky TV Hagenshon.